Akt drugi Balladyny Juliusza Słowackiego. Nagranie LibriVox. Wszystkie nagrania LibriVox należą do domeny publicznej. Więcej informacji o nagraniach lub wolontariacie na stronie LibriVox.org. Akt drugi. Scena pierwsza. Las przy jeziorze Gople. Wschód słońca. Chochlik i grabiec, w czerwone błoto, trzęsawie wywalany i dobrze podpity. Nie pójdę krokiem dalej, ale tu już blisko do twojego domostwa. Moje czarne psisko, nie wierzę tobie, bo mnie błąkasz. Sadzasz w błocie i wykręcasz ogonem. Nie, mój czarny kocie. Chciałem ciebie pogłaskać, a ogień wytrysnął. Spać chcę. Zażyj tabaki. Grabiec, trzymając się dębu, patrz, dąb mnie uścisnął. I nie dziw, dąb przyjaciel grabiny. Mój dębie, wierz mi, że cię szancuję, co w sercu, to w gębie. Chodźmy dalej. Znalazłem dęba przyjaciela. Choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg w wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebuje wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje. Tup się, tutaj z latarnią. Zgubiłem dębinę. Ha! Dąb uciekł, nie poznał mnie. Obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą. Chodź do karczmy. Na to masz ze mnie przyjaciela. Na to jak na lato. Nie, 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 to już nie przystoi. Jeśli karczma dama kocham jej jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt. Skąd ty masz tabakę? Od pana Lucyfera. Ty mi świecisz bakę, psie mój miły. Poszukaj zająca, a strzelę. Czym? Gromem. Cośmy z tobą dobrzy przyja... Przepraszam ciebie bardzo, żem cię zawiódł w błota. Siedzieliśmy w kałuży, po uszy jak cnota i kichali. Kichali, mój nos w noc wać pana. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Kochana! Przyszła na pomoc. Trzcina ratowała dudę. Ja zawsze obwiniałem trzciny o obłudę. Chodź dalej, spać chcę. Lepiej wlesz na dąb. Na dębie siedzą gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeśliś przyjacielem, to zanieś do praczki moje spodnie. Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy? Nie chcesz? To idź do diabła, kocia czarownicy. Dobrej nocy. Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłbym jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Zasypia. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się, cały w czerwoni umazgał się rudzie i śpi, niech sobie teraz nadchodzi Goplana. Goplana wchodzi ze skierką. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na oblicze rzuci. Lecz niech się zorza na poły zasmuci i płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodny powiek nie raziło. A ty, chochliku, weź mi z hojnej dłoni twoją nagrodę. Chochlik, biorąc dar, orzech świstun zgniłą, pełny tabaką. Dzięki ci, królowo, przez 2 dni będę częstował hiszpanką chłopstwo pijane. Goplana do skierki. Któraż jest kochanką Kilkora? Obie. O, szalona głowo! Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię. Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Co robiły w nocy? Alina Boski, wzywając pomocy, usnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecy i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Jako mgliste mary szła po murawach i drżąca i cicha, a płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha, błyskał i gasnął, to błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wietrznymi poloty,
tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła. Słucham. Ona ciche słowo wmięszała w szmery listeczków osiny. Ktoś odpowiedział. Może balladyny Dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Chochliku! Kazałam ci śledzić, przeszkodzić! Diabeł kochankom przeszkodzi! Zamknij chochlika z kierką w muszki żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. O pani, pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie chochło, o łódkę się starać. Chochlik, przekrzywiając się jak krnąbrne dziecko, odchodzi za skierką. Więc on ją widział. On ją widział nocy. Przekleństwo. Wczoraj widział ją w osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niech anielskiej drogi mleczne stopnie się w proch rozsypią. On był tam? Okropnie. Żeby ta dziewo jedno mi spojrzenie przedała dzisiaj za brylanty świadków. Jak go ukarać? Ach, ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. O nie, z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpłomieniona miłością omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wrośnie wszystek w płaczącą wierzbę. Korą się odzieje, niechaj się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem za płacz odpowiadał, to będę płakać, ach, że wierzba płacze. Skierka wraca. Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby. Wytnij rózgę w łodzie. Skierka podaje go planie pręcik. Obudź się teraz, obudź się, kochany, powiedz, dlaczego? Śpię, bo jestem pijany. Powiedz, dlaczego jak miłośny słowik pioską wieczora? Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę, a nie? To idź do stawu, rybo, koczkodanie. Więc poznaj władzę go plany, wrośnij w ziemię i z tej ziemi wrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Grabiec tonie w ziemię, wierzba na tym miejscu wyrasta. Rośnij, wierzbo płacząca, skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa. Kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie, skierko, przyśnij słowika, niech tej wierzbie śpiewa słowa miłosne i niech ją nauczy kochać i płakać. Ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. Och, jakże piękne listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom, niebu. Wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niechaj teraz kochanek balladyny czeka. Niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy. Widzę dwie dziewczyny. Niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin. Skryjmy się w gęstwiny. Goplana i Skierka kryją się. Alina wchodzi z dzbankiem na głowie. Ach, pełno malin! A jakie różowe! A na nich perły rosy kryształowe, usta kilkora takie koralowe jak te maliny. Fijołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fijołków. Bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fijołkami zostanę panną. Choćbyście wybyły fijołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli mój kochanek taki pełny malin dzbanek niż zbożowy łan. Och, niż zbożowy łan. Odchodzi w las. Wchodzi balladyna z dzbankiem na głowie. Jak mało malin, a jakie czerwone, by krew. Jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra?
Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Alina z głębi lasu. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jakiś śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Alina wchodzi. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, co ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przeciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęży jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i brzydkich makówek. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Ha, ha, ha! Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielki doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybką, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty! Dobywa noża. Balladyna! Co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Siadając na murawie, ja kocham Kirkora. Ale nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Balladyna, wstając z pomieszaniem. Och! Alina, wstając. Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny! A kto wie, siostro? Gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała? Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro? Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie, bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek? Czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty! O nie, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. Ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Ha! Zabija. Puszczaj! Och, konam! Pada. Co moje ręce zrobiły? O, głos z wierzby. Jezus Maryja! Balladyna przerażona. Kto to? Zawołał ktoś. Czy to ja sama? Za siebie samą modliłam się. Żmija, kobieta, siostra, nie siostra, krwi plama. Tu i tu i tu. Pokazując na czoło, plami je palcem. I tu! Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las! W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Odbiega w las. Goplana i Iskierka wchodzą. Alina leży zabita. Ach, okropność! Ludzie tak siebie zarzynają nożem.
wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My, duchy, nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko, mój drogi, sprowadź tu pustelnika! Skierka odbiega. Wyciernij głogi, jeżeli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mrużącego łzami, jak siostry płaczem. Patrząc w las, widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia i po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie, w słońcu, w gwiazdach, w jutrzeńce. Niech ujrzy to ciało. Odchodzi w las. Wchodzi Filon, patrząc w niebo. Po co mi świecisz, małżonko tytana, twarzą, co przeszła z różowej na białą? Po co mi świecisz, Febie? Tyś do rana miłością konał na te tydy łonie, a teraz puszczasz rozhukane konie i z szat wilgotnych srebrną trzęsiesz rosę. Szczęśliwy Febie! Tam blada Dyanna, patrząc na twoje czoło złotowłose, przed Endymionem kryje się w błękicie, do głębi serca promieniami ranna. Miłość to światło, to niebo, to życie, a ja mnie kocha, o biada mi blada. Spostrzega ciało Aliny. Cóż to za bóstwo, jak marmury blada, nieżywa? Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń i nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna, a moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma? Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna! Jak ona wczoraj musiała być czuła, jak do niej wianek przypadał weselny, jak mogła kochać, a dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. Och, mój aniele, ty śmierci kochanka! Och, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drogi taki strumień. Najpiękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo. To człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Spi, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek, a mnie niech zabije. Całuje usta umarłej i podnosi nóż. Pustelnik nadbiega. Stój! Stój, zabójco! On żelazo kryje do swych piersi. Ojcze, patrzaj na nią, znalazłem przecie kochankę, nieżywą. Czyjeż to miecze takie kwiaty ranią? Któż te pustynie krwią czerwieni żywą? Czy tu król popiel zawitał i plami białe lilije naszych lasów? Łzami krew te obmyje, wstydź się łez. Ach, ona umarła, patrzaj, tu, niebieski kwiatek, znać śmierci śród białego łona, gwiazdeczka śmierci. Ty młody i rzeski, podnieś umarło i weź na ramiona, ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało, w celi mam ziółka. Ty duszę omdlałą, krzepisz nadzieją, ty podajesz ramię duszy nieszczęsnej, która się już kładła w mogiłę żalu. Pozwól, że ułamie gałązkę z wierzby, pod którą upadła kochanka moja okropnie zabita. Tu mi ją zobaczył, tu pokochał, stracił, w przód nim pokochał. Ach, w przyszłości świta szczęście stracone. Jem się nie zbogacił, a skarb znalazłem. Urywa gałązkę z wierzby. Nie trącaj, bom pijany. Ta wierzba gada. W lesie są szatany. Je znam się z niemi i nieraz mi do celi w okna stukają. W lesie są anieli, ale umarli. Chodź z twoim aniołem. Filon bierze na ramiona ciało Aliny i odchodzi z pustelnikiem. Goplana i Skierka wychodzą z gęstwin. Goplana, wskazując na wierzbę, przeklęci ludzie! Jakim oni czołem śmieli ułamać gałąź tego drzewa? On musi cierpieć. Ach, coś się wylewa gorzkiego z rany. To zapewne woda z ziarnek pszenicy, ogniem wymęczona, którą ci ludzie piją.
łza stracona, a każdej łezki brylantowej szkoda, kiedy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z ranka do poranku. Ukryj się, skierko, patrzaj, balladyna. Zbłąkana w lesie tu nadchodzi sina, okropnie blada, z rozpuszczonym włosem. Ja twarz zakryję i pod wierzbą siędę, będę mówiła do niej siostry głosem i ubłąkaną gryźć będę, gryźć będę. Skierka odchodzi. Balladyna wbiega na scenę, obłąkana. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzycze, zabita, zabita, zabita. Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć z błękitnego zdroja. Patrzała twarz jej, blada i milcząca. Uch, gdzie ja przyszła? To wierzba płacząca. Ta sama, gdzie ja... Siostro moja, żywa! Goplana. Siostro, okropnym wołasz mnie imieniem. Trup, trup, trup na mnie białą dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przesiękły sumieniem i ciągną nazad, wstając z głowy, ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła... Żyła? Mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Balladyna, szukając koło siebie... Zgubiłam mój nóż. Ach, nie dosyć długi nóż twój był, siostro. To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina? Jeśli zapomni i powie, siostrzyczko, miałam sen taki. Do chaty wieczorem, nim wyszłaś, w ciemne osiny ze świeczką przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam... że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem. Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki. Niech sen wytłumaczy. Balladyna zamyślona. To sen. Ach, prawda. I mnie się wydaje, że to sen, siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy się długo zabawiły w Boże. A rycerz zniknął. To sen. Być nie może. Co? Ha! Okropnie, rycerz, jak sen zniknął. Ale ja żyję. Bóg daj, byś umarła. To sen, to sen. Ha! Rozum już przywyknął do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Goplana odkrywa twarz. Bądź nią, szatanie! Twa siostra nieżywa! O wielki Boże, a co ty za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną, ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spojną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała. Korąb wyśpiewa, lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu, każda lilia albo róża biała i na ślubie, i po ślubie. Będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Balladyna bierze z rąk Goplany dzbanek Aliny i odchodzi, milcząca. Odeszła. I splamiony krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegła mi, próżno byłoby ostrzegać, ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać, rzucę ten ciemny obraz zbrodni, w jasne koła zwierciadlanego gopła. O blasku miesiąca wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Odchodzi. Scena druga. Ganek przed chatą wdowy, ocieniony lipą. Kirkor i wdowa siedzą na ławie. Nie widać córek. Wrócą, panie, wrócą jedna za drugą, jak dwie gąski białe, jedna za drugą. A łzy mi się rzucą ze starych oczu na Chrystusa z chwały, gdy je zobaczę. Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna? Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci? Ha, może Alina.
Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojny o twoje dziewczęta? To ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę, kiedy być nie było malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczoraj, nim sen przyleciał. Gdyby też wśród bora nie było malin? Potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma osa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się, co ziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczele ule. Mam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Ach, nie wierz temu, nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach dnie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki. Jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą. To mój świąteczny przecie ubiór, proszę, cycowa suknia. Tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca balladyna. Gdzie? O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina zamiast wylecieć kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś, mój panie, usłyszał w belkach szum i świergotanie. Jedna za drugą pyr, pyr lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą. Niby chmureczka małych czarnych gniazdek nad białą gwiazdką. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Któż to zgadnie? Idzie balladyna, widzisz? Jaki ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek. Balladyna odwraca głowę, Kirkor kładzie na jej palec pierścionek. Brylanciki świecą. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty, starym obyczajem, niechaj ci warkocz zaplatają swatki. Niechaj świeżemi przetykają kwiatki, a za godzinę, drżącą, uwieńczoną, wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Odchodzi Kirkor. Och, czegoż wzdychasz? I coś niby blade usteczka ściskasz? Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak serneczka? Siła, złego mam donieść. Co? Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda. Co, córko? Bo też psuła się bez miary, twoja to wina, że dziś, mów, bo skonam. Lękam się mówić, może nie przekonam ślepiej miłości, matki przywiązania, lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie. Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak z kim? Boże, matki się wyrzekła. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młoko schodził wszędzie za tą dziewczyną, szeptał jej do ucha. Napominałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry? I dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko! Więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzędu jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot wiesz, że te oczy jak noże, ot tak wlepiłabym w łono, jak noże. Tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś tym nie wiedziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie! Płacze łkając. Mój Boże! I tak zasmucić! Oj, tak zasmucić! Zasmucić matkę starą? O mój Boże, tak starą! Ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż ona wrócić może? Ja sama, kiedy siądzie przy oświadce nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Słychać weselną muzykę. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to? Jakaś plama, jak krew czerwona. Krew? To od maliny. Może daj, zetrę. Matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Balladyna, trąc czoło. Teraz? Jeszcze.
Jak rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. Balladyna, na nowo usiłując zetrzeć. A teraz? Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. O, to okropne! Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka? Wspina się na palcach. Matko, nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Wdowa odchodzi. Plamo krwawa, znikaj! Wchodzą swaty i dróżki, ustrojeni, z muzyką, zbliżają się do balladyny. Ta odwraca twarz. Swaty. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewico. Mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła. Dziewice śpiewając. Chcę nam ciebie wydrzeć, swaty. Niech cię bronią białe kwiaty, twego wianka. Swaty. Kwiaty ciebie nie obronią, ni białością, ani wonią od kochanka. Dziewice podają balladynie kosze z kwiatami. Precz! Precz! Odkąd zaczęły kwitnąć białe róże z czerwonymi plamami, wynieście te kosze! Balladyna ucieka do chaty. Pogardziła kwiatami, które ja przynoszę, ja, dawna przyjaciółka. Jeden z młodzieńców. Patrzcie, w pył chmurze błyska złota kareta. Jedzie Kilkor z księdzem. Po tej karecie słońce zdaje się mosiędzem. Koniec aktu drugiego. Thank you.